Okay. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم على الجميع، وإن شاء الله ربنا يحفظكم في ظل الجائحة، جائحة كورونا. اليوم الأربعاء 13 مايو 2020. شرفنا احنا في مجموعة الباحثين السودانيين نستضيف اثنين يعني من أنصع وأفضل الدكاترة اللي بنعرفهم الموجودين من أعضاء المجموعة في موضوع مهم جدا جدا متعلق بالجائحة بتاعت كورونا ومتعلق أيضا بمستقبل التعليم في السودان. التعليم الطبي في زمن كورونا، ولا الموضوع بتاع ال webinar اليوم، وهو واحد من سلسلة فيها 5 موضوعات إن شاء الله حنناقشها في الفترة الجاية لحد قبل العيد إن شاء الله. حيكون فيها مواضيع متعلقة بال medical education بصورة عامة، بيكون فيها مواضيع متعلقة بال assessment، بال curriculum development، وبال change management في ال medical education، بال social accountability. وعشان نعرف علاقة ضيوفنا دكتور محمد حسن طه ودكتور محمد الحسن عبد الله، اديكم شوية عن ال bio بتاعهم. دكتور محمد الحسن عبد الله Assistant Professor of Medical Education at the College of Medicine and Director of Medical Education Center, University of Sharjah في الإمارات العربية المتحدة. Member of Board and Co-Chair of the Task Force on Social Accountability and Accreditation, the network of TUFH. He has experience in medical education in different countries in the Middle East and own membership of different international bodies related to medical education. ال publications بتاعته وال interest في ال social accountability وال accreditation، ال assessment and cost and value. الضيف الثاني برضو يعني لا يقل جمالا، من ناس جامعه الجزيرة اللي بتحبوا، دكتور محمد حسن طه، visiting assistant professor of medical education at Medical Education Center and College of Medicine في جامعة الشارقة. He is head of faculty of development committee at Medical Education Center. He also works as facilitator at the master program of health professionals education at Jazeera University of Sudan. He's working as consultant in many under and postgrad medical curricula in the region, EMRO region. ال publication وال interest في ال research بتاعه هو ال curriculum development، teaching and learning، students and residents learning environment and residency training. فنرحب بهم. هم نشروا ورقتين مهمات جدا في الموضوع، وده كان اللي هو اللي خلانا نعمل initial interest في انه to host ال webinars دي في مجموعة الباحثين السودانيين. فيتفضلوا مشكورين بتقديم ال webinar. لو في اي زول عنده سؤال من الناس الموجودين في ال participants هنا ده، ممكن يرفع يده على اساس انه يتكلم. تاني حاجة الشات، وحيكون ال dialogue بتاعنا مستمر في اثناء ال presentation. اتفضلوا يا دكاترة. Okay، شكرا جزيلا دكتور انور، وشكرا جزيلا لمبادرة الباحثين السودانيين للاهتمام بموضوع التعليم الطبي خصوصا في زمن كورونا. ان شاء الله اليوم دكتور محمد حسن طه and myself are going to introduce this webinar, and we hope that it will be of benefit to all people, and we hope that it will enrich the experience of medical education in Corona and in post the pandemic, إن شاء الله. Next, Muhammad. Slide. The outlines of this webinar, we are going to introduce the topic and why we are going to talk about this topic, and specifically on how can we apply it into the context of Sudan and what is the importance for this topic in Sudan. And also I'm going to talk about the responses of medical education to COVID-19 pandemic in details. We are going to summarize by text home message from this webinar. And then we are going to introduce the next webinars, إن شاء الله. And after that, we are going to open the floor for discussion. If there is any questions or any input from the floor, and we are going to respond to it, إن شاء الله. Okay, if we start by the impact of COVID-19 on education, COVID-19 has affected almost all the aspects of life in all the countries in the world. And in education, most of the countries has closed the education institutes totally or partially, and very few countries are still continuing the education. And this closure is part of the social distancing strategy to prevent the spread of COVID-19. But this closure has a negative, although it's positive impact on the reduction of the cases of COVID-19, but it has negative impact on the education process. That is why people start to think, or educators start to think about how can we continue the teaching and learning process for the students so they will not be affected, because nobody knows when can we resume our normal life. Next. Although we are talking about negative impact, but also عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Maybe this is a chance for change in medical education in particular and education in general, because now we are implementing things. If we want to do it in the normal life, in the normal process, it will take years and decades to be changed. For example, a lot of institutes, they change from the conventional way of teaching and learning to e-learning in a day. Imagine if you want to do this in the normal situation, it will take at least years of discussions and training of people to do this. But now we have done it in few days. So I don't want people to think about COVID-19 as 100% negative thing on education, but it may be a chance to change for better. It may be a chance for more and new innovation in medical education. Next slide. Okay. Why this discussion is special for Sudan? Because Sudan, the response of the government is to close all the education institutes 100%. So nowadays, almost all institutes or universities or schools are totally closed in Sudan. So for how long, nobody knows, because the decree said that the closure will be till further notice, and nobody knows when this notice will come, because it depends on the situation of the COVID-19. The other thing, in Sudan, we have a long time of cessation of learning, because we have the revolution since December 2018. And at that time, the universities closed for almost 14 months. And now we are closed since March. So we have almost 3 months here. So the universities, all in all, may have nearly 2 years of closure, and still nobody knows when will it open. So we need to think about how can we continue learning for the students. The third thing, especially for Sudan, that face-to-face is the main way of teaching and learning in universities in Sudan. Very few programs are practicing online learning or e-learning or distant learning or any other mode other than the face-to-face. So the change will be dramatic, and the change needs a lot of ways, first to convince faculty members to change the curriculum, and even to convince the students themselves. Although we need to put in mind that we are dealing with the students who are belong to the Generation Y. Generation Y who are more into the technology and into the computer stuff, but still the main way of teaching of learning in Sudan is face-to-face. So the change needs a lot of things to be done. That is why it is special for Sudan. Next slide, Mohammed. And also, it is more special for medical education to talk about how can we do training and teaching and learning during this social distancing, because medical education is not only about knowledge. We have a lot of psychomotor skills. We have a lot of clinical competences that we need our students to be equipped with. And we cannot graduate safe doctors unless they achieve those competencies. So how can we balance between Social distancing and reducing the risk of COVID-19, and between bringing the students and having them continue their learning and achieving all the clinical competencies and the learning outcomes that we have set in the curriculum earlier. This is not only for Sudan, but almost all over the world, people are discussing the effect of COVID-19 on medical education. The AMI, for example, they have a lot of webinars, almost a series of webinars. They are talking about different aspects of the effect of COVID-19 on medical education. And there are other institutes and other countries, they are also talking about it because a lot of changes needed to be adopted in medical education. Next. If we talk about the COVID-19 and medical education, we have main determinants that affect the response of medical education. First, as I said, the social distancing. We don't have students coming to the institutes, so we need to teach them remotely. And this needs an immediate action from medical schools. The other thing is that is the long-term response of medical schools to this pandemic, because this pandemic has like made a lot of changes and a lot of challenges for the health system, for the societies, for people, for medical schools themselves. So the social accountability of medical schools as part of the stakeholders of health, they need to change their strategies to respond to the new and emerging health needs of the population, to the new and emerging health needs of the health system. So maybe after we finish the immediate reaction towards COVID-19 on how can we teach the students and how can we complete this academic year, and how can we commence on the next academic year, maybe we need to think thoroughly and deeply on how can we respond to the new health needs come as a result of this pandemic. Next. Okay, in this webinar, we are going to discuss mainly about the effect of social distancing and how can we adopt it, and how can we adopt ourselves to it. And inshallah, as Dr. Anwar mentioned, in the next seminar, we are going to talk about the long-term effects. For the start of these immediate actions, Dr. Mohamed Hassan Taha is going to talk about it. Thank you so much, Dr. Anwar Dafallah, for inviting us to this webinar. And thank you so much, Dr. Mohamed Hassan Abdullah, for starting the sessions. Now, as we know, there is a sudden transfer from face-to-face instruction to other modalities. These modalities and this response is different between country to country. Some countries take the measures that to close their schools, while the others start to develop online learning or distant learning. For any country to move toward this new approach, they should be immediate action, they should be planning, they should be well preparation for this. So the discussion from these slides and to the coming slides will be based on what are the international countries, what are the actions that are taken by other countries worldwide toward social distance and toward the implementation options of medical education during COVID-19. This is based on this also we will share some of the experience that we have. And I'm projecting the two papers that we published after the start of COVID-19. The first one is about the curriculum delivery in medical education during emergency, again, a guide based on the response to the COVID-19 pandemic. And the other one was about a model, what we call it, assessment clock. The second one give a guide about how to take the decisions regarding the assessment, which is the challenging things during this period of implementation. Based on this, we also would like to reflect on the practice in our country in Sudan, because we have good examples of implementation before COVID-19. And also, we'd like to invite the participants of these webinars to share their experience, their suggestions regarding the implementation options. What are the things that we can do for Sudan? The first point that most of countries did while shifting from face-to-face instruction to distant learning is starting doing the need assessment. And for the need assessment, mainly for these 3 points. They start with the assessing the available resources in their college. The available resources in their college. Did this college have a good internet access or no? This college has learning management system or no? What about their faculty? Are their faculty familiar with the use of e-learning? Are their faculty familiar with the use of distant learning? Are their students trained about this new approach? What about the technology available? And what are the opportunities available to adopt or to implement the curriculum in this situation? So, first of all, need assessment is very important in such cases. And before starting need assessment, the colleagues need to establish a working team. This working team should work in creating the agency. Now, the agency has been created by itself due to COVID-19, but I mean by creating the emergency at the beginning of the implementation. A very important concept that I'd like to share in this exercise, in this presentation, is distant learning not equal to live teaching and learning. And also there are many implementation options of distance learning and e-learning approach. So, and I think by taking this into consideration, we can relieve many challenges, many obstacles for the delivery of our curriculum in COVID-19. So we have different options, we have different modality, not necessarily to have all sessions as a live streaming sessions or as synchronous sessions, because in countries such as our country, there are many challenges, maybe according to which states the students live in and so on. So this is a very important rule. This is the first rule that we have to think about. The not necessarily we mean by distant learning or e-learning is live sessions or live streaming sessions. The second rule that I'd like to emphasize on, now our aim is to maintain students' learning process. Because as Dr. Mohammed Hassan said, now almost the medical schools in Sudan, the learning process now almost stopped for more than 12 months or 14 months. So here, the aim is to keep the door open for the learning. Keeping the door open of the learning, this need action from us, need to think about what are the feasible, possible implementation options in medical education in Sudan in this period of COVID-19. And here we have different implementation options as we see in this figure or in this chart. In some schools, before COVID-19 and some degrees, there is wholly online degrees or wholly online learning. While in the others, there is some sort of blended learning. Blending refers to have some sort of learning as face-to-face instruction, while the others are online. And the last option is adjunct, that adjunct e-learning, in which there is face-to-face instruction and with the support of e-learning. For the whole e-learning, we have a collaborative learning in which there will be a collaboration between the instructor and between the students and the content itself, and individuals learning when there is no interaction. For the collaborative learning, we have synchronized learning. This takes place at the same time as live streaming, and asynchronized learning, in which learning takes place at student pace and at the convenient time of the learner. The advantage and the advice here for the low and middle income inquiry is to choose the asynchronous approach, because of the connectivity problems, because of the many challenges that may arise. So to start with, it is recommended to start with the asynchronous. Then, based on demand, we can provide synchronous or live streaming session. And here example of low and middle income countries using, they recommend to use the asynchronized session. And the asynchronized session, we can start it simply like recording PowerPoint slides and share this PowerPoint slide with the different modality with our students. Unfortunately, in our country in Sudan, we have a very nice and we have a successful stories as shown here in this screen. And many universities use e-learning approach, such as Open University of Sudan and such as University of Sudan University of Science and Technology, University of Khartoum, Al-Zaim Al-Azhari, University of Jazeera. And moreover, we are a pioneer in many programs such as telemedicine. Now people start to speak about telemedicine recently, and we start this program in one of our master's programs in Sudan, the Master of Family Medicine in University of Jazeera. So I present this slide to say that we can do it. Definitely we can implement. If there is a will, there is a way. We can do it, inshallah, with the support of our colleague, with the support of the students, with the support of our colleague from the IT and from the Ministry of Education. The fourth rule regarding the implementation now, I think we can, or we have to start simple, make it simple. As I said, we can start with asynchronous, and we can start with the available platform. Many universities in Sudan had a good experience with the model. Now it is working, it's free of charge. And with the assistance of some app, you can incorporate some sort of live streaming when necessary. And this slide actually showed a different experience and different of options, like using maybe YouTube, using Telegram, using WhatsApp, using Facebook. And now, like Sudanese Research Initiative, they have a 5 daily sessions for different discipline. These sessions are provided in a daily basis. So we can start with a simple thing, and then accordingly, we can move on. Important issue to be considered here in this area is to provide technical support and provide faculty and staff development programs. The most important thing that I'd like to share here is we need to think about pedagogy before technology. Because we observe that most people now thinking about fancy things regarding e-learning, thinking about advanced technology. I'm not saying that we can ignore it, but we have to think about pedagogy, creating a positive learning environment between you and between your learner, engaging your learner with the content, mastering the skills of facilitating online sessions, and identifying your role as a facilitator of e-learning in the e-learning area. And here I'd like to share four roles for e-learning. You have to act as, the first thing is you have a facilitator role, then you have a manager role, you have a social role, and at the end you have a technical role as e-teacher or e-facilitator. So pedagogy before the technology. Not only the faculty development, we have to train our students. We have to train them on this learning management system. Whenever we use it, we have to train them on using the technology. And as Dr. Muhammad Al-Hassan said, this Y generation, they are very clever to use this software, these programs, and this learning management system. The area of the training could be around the four roles of the e-facilitator: the technical role, the managerial role, the social role, and the pedagogical role of the facilitator. And I'm introducing Dr. Muhammad Hassan to discuss the next slide. Okay, thank you, Muhammad. One of the most important things is that when we want to talk about medical education in COVID-19, we need to think about it is not only changing the method of delivery the curriculum, or it is not that we are teaching a lecture and just we are going to change it into online session or a recorded session, because we are aiming at learning. And there is a very distinct, important distinction between e-learning and e-stuff. Because you may send things through email. This is e, it's electronic. But how can you make sure that the learning will happen through this e method? Because learning to happen, we need to, first of all, we need to build a community of practice between them, between the students and between the faculty. And then we need to have a dialogue with the students to make sure that they have learning. So we need to think outside of the box of the normal curriculum that we are delivering. To do this, we need to think, next slide, Muhammad. To do this, we need to think about the content. How do we plan it? So it is not about having the same content that we are delivering, the same content that we are doing the day that we have closed the medical school, and then we have to start from there. We need to sit down as educators to plan the curriculum again, to plan what content fit with the distant learning. As I mentioned in the beginning that we have clinical competencies that definitely we cannot cover with distant learning. But as we agree that we need to continue the student learning, so we need to decide on what things we are going to deliver and what is the best thing, the best method to deliver it. For example, if we are teaching in a conventional curriculum or integrated curriculum, if we are teaching physiology of the cardiovascular, but if we decide that this topic is very much related to a session of anatomy, that the student should do a practical session on the anatomy of the heart, then we are going to postpone it. Or if we decide the whole system that we are working on before the closure of the medical school cannot be done unless there is integration of clinical sciences or practical skills, then we may shift to another course. We may start by doing things related to public health, which is very much needed. Right now, we may start with things related to epidemiology. So we need to redesign the curriculum to make sure that student learning is progressing. We are covering some of the curriculum that we already planned, and to have a plan on how are we going to cover the things that we missed later on when things is okay. So it's as if it's like a new curriculum development. And this comes when people talk about the planning, as Muhammad mentioned at the beginning, and the faculty development, because the faculty need to be build their capacity in two things. On how can they reshape the curriculum? How can they plan it for this period and the period after? And how can they engage the students during learning, so learning will happen, inshallah. So it is not about just starting from where we have stopped. It is around about a new curriculum design. The second thing comes for the assessment, which everybody is scared about because we have very good experience on assessment of our students while they are in front of us. Now we need to assess them while they are away from us, while they are very far away from us maybe. And at the same time, we need to have an assessment which is robust, which we can depend on to say that we have completed our mission in graduating a safe doctor. So in general, the characteristics of assessment are the validity, reliability, education impact, accessibility, and cost, and cost. So we need to think about what are the most important to consider right now. In the normal situation, we are very much concerned about validity and reliability. So we can have an exam of 100, 150 questions to increase the validity. And we can have all of them as multiple choice questions type A and multiple choice question type R type to increase the reliability. And we don't have any issues with the accessibility because the students are with us. We don't have any issues with cost because it's papers that we distribute. But right now in this situation of COVID-19, we have more issues with accessibility because the students are away. So we need to have the software that can allow us to do it. And we have issue of cost. We can reduce the issue of validity or reliability without ignoring them. For example, we need to change the type of assessment. We may have open book exam. It's type of exam, well recognized. Yes, it has an issue with reliability and validity, but again, it is recognized. We can go for something like short answer questions with short time for each question. So we need to think differently. We need to think other than the way that we normally practice in the normal situation. And this is the idea behind the clock models that we have introduced on how can you prioritize the characteristics of good assessment in normal situations, in emergency situations, in low stake exams or high stake exams. So in each of those situations, there are things that you prioritize first, and then the others come with lower priority. Again, here in COVID-19, we don't say ignore validity and reliability, but may not be the most important characteristic to think about right now. Think about questions and methods that can help you assess learning, but you may it has less validity or less reliability. Next. طيب, if we summarize our webinar right now, COVID-19 pandemic is a turning point for medical education. We need to think differently. We need to think about how can we deal with new situation that needs us to think in a different way. For medical education, there are immediate responses needed. Muhammad talked about it, that we need to deal with social distancing by having distant learning modalities in different ways, whether live streaming, teaching, or any other type of e-learning. And also we need to start thinking about the long-term effect of COVID-19 on medical education. Although we are talking about changing in teaching methods, it is not only about changing the teaching methods, we need to change the curriculum to fit with the pandemic, and how can we cover the whole curriculum after that. I think these are the take-home message from this webinar, we think. We will stop here and we will have time for discussion from you. Any points that you want to add, any questions that we can have a discussion about it. But also I would like to remind you that, as Dr. Anwar mentioned in the beginning, this is our series of webinars. So we are going to continue from, I think, next week on change management in medical education, how social accountability can be considered in response to COVID-19, a curricular design, and a engagement of learners. And also, if there are any point or any topic that relates to COVID-19 and medical education that can come up from the discussion right now, then we can consider it with contribution from other people, inshallah. We will stop here, and if you have any comments or questions or any point to discussions, we are open for it. Anwar, the floor is yours right now. شكرا جزيلا دكتور محمد الحسن، دكتور محمد حسن على ال presentation الرائع، وصراحه فيه كميه بتاعت نقاط كل موضوع منها ممكن الناس تاخده. عندنا اول سؤال من دكتور عبد المنعم المرضي. ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا شكرا جزيلا للإخوة في ال Young Researchers Group، وشكرا لمحمد حسن ومحمد الحسن على الدعوة المباشرة والغير مباشرة. شكرا جزيلا، وشكرا جزيلا على ما قدمتوه. أفتكر ده إطار يعني جميل جدا أطر للعملية كلها، يعني الخلفية والجانب العلمي فيها والمقترحات العملية. شكرا جزيلا. I picked يعني اول حاجه، معلش انا بذلت مجهود في الفتره الاخيره لانه انا في السعوديه يعني، وبذلت مجهود انه احول للحديث باللغه العربيه على اساس انه اتلائم مع الجو هنا، فهستمر يعني عشان ما اتراجع لورا هكلمكم غالبا باللغه العربيه، ويعني لو جو كلمتين ثلاثه بالانجليزي زي ما في مشكله. في الاول انا بعرف نفسي من ناحيه الموقع، يعني انا هنا في جامعه المعرفه مدير المركز التعليمي، فموضوع التعامل مع العمليه التعليميه خلال الفتره اللي فاتت كان مسؤوليتي المباشره يعني، ويمكن الخبره والتجارب اللي مرت بها هي نفس الخبره التجارب اللي مروا بها الاخوين محمد الحسن ومحمد حسن، وافتكر يمكن نفس اللي حصل عندنا وحصل عندهم واحد. لكن انا قيمت الوضع اللي حصل لنا هنا في دول الخليج اللي هي في امكانيات وفي culture مختلفه جدا، وقيمت الموقف في السودان، وزي ما هم الان يعني تبرعوا جزاهم الله خير بانهم قدموا مقترح يلائم السودان، انا برضه عملت اشياء مشابهه يعني. في موضوعين اقولهم قبل ما اعلق على النقاط اللي انا اخذتها من ال PowerPoint حقتهم. النقاط انه انا الان involved في مشروعين. مشروع انا مسؤول الان عن وضع الخطه اول حاجه احنا لا نتحدث عن ما بعد كورونا، لانه كورونا is here to stay، ده خلاص كلام معروف جدا، حتى يعني سموا this age، ادوه ثلاثه اسماء، سموه the age of uncertainty، سموه the age of disruption، وسموه the new normal or the new reality. ففي ظل هذا الواقع بدينا نتحدث عن ايش حنسوي في المستقبل القريب، وليس ما خلاص نحن بالنسبه لنا الفصل الدراسي بخير وبشر ومشى، واكتسبنا فيه خبرات كبيره جدا في التعامل مع الامر، ولكن how are we going to project. ما تعلمناه خلال هذه المرحلة على the near and near future. المشروع الثاني، وده very relevant للكلام اللي قالوه الاخوين محمد حسن ومحمد حسن، انه السودان. عشان كده الان انا هبتدي اعلق على ثلاث اربع نقاط in relation to السودان. ببدا بالنقطة الاولى. محمد حسن تكلم عن المهارات السريرية او السايكومتريه والتعامل معها. هنا نحن في جامعتنا يعني تعاملنا معها على مستويين. المستوى الاول، الان ايش نسوي الان؟ الان قالوا نؤجل ونتعامل معها فيما بعد. طيب، ليش قالوا نأجل؟ لأنه الآن ما عندهم بنية تحتية كافية لتقديم تدريب، زي ما ذكر محمد حسن انه في اشياء ممكن تقدم عن بعد. فهل يمكن تدريب على ال psychometric والمهارات السريرية، ال clinical skills وحتى ال clinical reasoning وما اليه؟ هل ممكن الناس يدربوهم عن بعد في هذه المواضيع؟ فدرسنا الموضوع طبعا دراسة متأنيه، على اساس انه هو ما موضوع بتاع سد فراغات حصلت خلال الفصل الدراسي الحالي، وانما المستقبل كيف سيكون، كيف حيكون شكله. وهنا الان بلورنا يعني زي تصور لانه كيفية التعامل مع ال clinical skills، وتم تقسيمها يعني الى انواع، وكل نوع هل يمكن تخطيطه عن بعد ولا لا، لانه حتى ال physical distancing المطلوب ما بس داخل المؤسسة التعليمية ولكن في مواقع التدريب والمستشفيات وما اليه حتكون عندنا مشكلة. فيمكن اعداد الطلاب اللي ممكن نرسلهم للمستشفيات at any point in time حيكون قليل، وبالتالي ال authentic experience الان هي في خطر ولازم وضع بدائل لها. فالجزء اللي بيحتاج ل authentic experience قالوا لابد من تقوية simulation centers، يعني بقدر الامكان اذا ممكن يدربوا الطلاب على ال clinical skills في المؤسسة ومع توفير كل الاحترازات اللازمة لل physical distancing يفضل. فده المحور الاول، انه التجهيز وتقويه ال simulation centers لتدريب الطلاب على المهارات السريرية. الثاني، تحديد المهارات السريرية اللي ممكن يعملوها بما يعرف ب ال digital simulation. وده الان عملنا دراسة ولقينا يعني بدات تطلع اشياء. يعني اول حاجة ال virtual patients دي بقت على قفا من يشيل وموجوده، وفي احيان في اجزاء منها رخيص وفي اجزاء منها مجانا وكذا. فبرضه الناس يجب ان تدرس المحور ده دراسة متأنيه لوضع اقتراحات عملية و very specific، يقولوا استعملوا الحاجة الفلانيه، استعملوا الموقع الفلاني وما اليه. فاذا موضوع المهارات السريرية دي موضوع غاية في الاهميه، ويجب ان يعني دي لو في مجال تكون له لجنة تدرس هذا الامر لوحده، يعني يكون جميل. الموضوع الثاني، حسن تطرق ل انه الان بقت في اشياء جديدة حتى في مجال العمل، يعني في ال medical practice نفسه حيتغير في ظل الجائحة يعني. فاذا في مكونات يجب ادخالها في المقررات نفسها، يعني ال telemedicine اللي ذكروه دي خلاص لازم يكون جزء من التدريس، يعني لازم ندرس طلبتنا على ال telemedicine، ولازم ندرسهم على استخدام ال hospital information management system، ولازم ندرسهم على ال telecare. يعني اذا في مكونات يجب، حتى ال telemeetings، كل الاشياء دي يجب ان تكون content في المقررات نفسها وليس tools تستخدم وخلاص. دي النقطة الثانية من ناحية تغيير ال content ليلائم الواقع الجديد. طيب، محمد حسن في الاخير يعني قال التفكير خارج الصندوق، ودي من اهم الاشياء اللي لازم الناس توليها اهتمام، لانه زي ما قال هو ما تغيير تدريس فقط، يعني هو تغيير بيئة كامله، وعليه يجب ان الناس تجلس كده وتحدد بالضبط الاشياء اللي بتحتاج تغييرها في البيئة بحيث انه تتلائم مع هذا الواقع الجديد. بختم بحاجة مهمه. محمد حسن لما تحدث عن الجامعات. انا كان قدمت محاضرة اسمها الاستعداد للواقع الجديد، محمد حسن حضر معي. بعد المحاضرة بدات تجيني يعني communications من السودان، وكلهم اجمعوا على انه الموضوع ده يعني ابرز التواصل اللي جاني من السودان من بروفيسور سكر اللي هو مدير جامعه النيل، يعني وجامعة النيل mostly medical education او health professions education. فقال لي يا بروف، الكلام دي ما ينفع انتوا تقولوا لكل جامعه اعملي واعملي واعملي، يجب ان يبلور هذا الامر في شكل مشروع قومي، لانه فيه اشياء الجامعات لوحدها ما تقدر تعمل. وبالتالي رغم قبولي لمقترح حصل في انه الناس تبدا بال asynchronous، لكن اللي نحن شايفينه في تفاعل الشباب مع وسائل التواصل الاجتماعي اللي هو تحدث عنها وانها الان ادوات مهمة جدا للتعليم، هم الان يعني ال skills موجوده، ولكن عندنا مشاكل. فعندنا مشكلتين الجامعات ما حتقدر تحلها، فده لازم موضوع يتم تناوله تناول قومي لمشكلتين كبيرات جدا جدا، اللي هي ال infrastructure في السودان. لازم نحن، اذا نحن الان ممكن نطلب عون للتعامل مع الجائحة نفسها، لكن ممكن نطلب عون للتعامل في المجالات الاخرى. فلازم دي برضها يعني يكون مشروع، ومشروع يعني يستهدف تحسين البنية التحتية للاتصالات، الشبكة والانترنت وما اليه. دي لازم يكون مشروع قومي يحسن من هذا الامر. والموضوع الثاني موضوع الحظر، اللي هو عندنا مشكلة واحدة الان، هي ان السودان في قائمة يعني الدول الراعيه للارهاب. لو ما اترفع موضوع التكنولوجيا ده حيظل فيه مشكله. فاذا دين موضوعين يجب ان يتم تناولهم على المستوى القومي. والاشياء اللي اقترحها محمد حسن ومحمد الحسن برضه انا وافقت البروفيسور سكر انه حقو الاشياء دي برضه تتعامل بطريقة تعاونية يشارك فيها الجميع وكلهم، يعني ما كل جامعه تمشي. اللي قالوا حسن الناس تعمل needs assessment وتعمل gap analysis وتعمل الكلام ده، حقو الناس يعملوه بصورة جمعية ويضعوا مقترحات للناس كلها مع بعض يعني. ومرة ثانية يعني اشكركم في ال group واشكر محمد حسن ومحمد. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا دكتور عبد المنعم. اثرت كده عدد من النقاط وكلها يعني محتاجه نقاش وكده. في معانا برضو دكتور محمد التاي. انا عندي تعقيبات على الحاجات، بالذات الجانب بتاع التكنولوجيا as computer scientist. ومعانا هنا برضو في الجلسة زميلنا دكتور عادل محمد يوسف، برضو يعني computer scientist. فنسمع من دكتور محمد التاي. دكتور. دكتور محمد التاي، سامعنا؟ طيب دكتور محمد التاي، طيب ممكن نسمع من دكتور ايمن. ايمن احمد. في سؤالين كان طرحوا من وهب الله تقريبا، انه قال لك is there any way for updating the life support courses؟ وجاوب. يا ريت يا حسن تسال السؤال وتجاوبه على اساس انه يكون documented في الفيديو في ال webinar. طيب، انا already في two questions اتسالت في الشات. نعم. من دكتور علي الشربجي بيتكلم عن reliability and validity of assessment should remain essential without much compromise. We agree with you، دكتور علي، لكن according to the situation sometimes you cannot do it. يعني for any assessment we have many characteristics. Characteristics, I mentioned them. So sometimes you may need to do less reliable or less valid exams to accommodate for the educational impact. The thing I mentioned here, if you make 150 multiple choice questions online and you cannot control cheating, so this will not, يعني the end result will not be valid, will not be reliable. But if you can have a well-developed open book exam for the students, yes, you may cover some of the content, not all the content, But when you compare them together, it will be more valid and more reliable in terms of result, not in terms of content validity. So according to the situation, you may need to prioritize things. The other question from Dr. Waddah, I hope I mentioned the name. Wahaballah. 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 He's asking about the possibility of reformulating the basic life support. Yes, it can be. Nothing is impossible. As far as people sit down, for any curriculum design, you need subject experts, you need education experts, and nowadays you need IT experts. شكرا جزيلا. As Anwar mentioned. So if those three categories sit together, definitely they can come up with new solutions for the basic life support. Thank you, Anwar. Okay. طيب. السلام عليكم. اتفضل ايمن، دكتور ايمن اتفضل. ايوه معاك. طيب، دكتور ايمن عبد الغفار، استاذ مشارك، كليه الصيدله، جامعه الاسلاميه، pharmacology، معار الان بكليه الطب، جامعه الباحه. زي ما ذكر بروف المرضي، واول حاجه طبعا نشكر الزملاء الاعزاء على المبادره، وفعلا هي initiative ما شاء الله، يعني تذكر فتشكر فتثمن في الوقت ده. اول حاجه بس عندي عتب شويه، حسب الاعلان الجانا هي 10 بتوقيت الامارات، 11 بتوقيت السعوديه. انا دخلت 10 ونص، لقيت almost يعني نصها مشى. فنرجو انه الزمن ده الناس تكون فيه دقيقة، لانه بيكون عندك طقوس وبروتوكولات في رمضان دي. طيب، بالنسبه عندي ملاحظات بسيطه، والحمد لله almost شبه نحن متفقين معاكم ومع كلام بروف المرضي. انا حاترك السعوديه لانه ما شاء الله قياس مع الفارق، امكانيات، structures وخبراء اجانب ما شاء الله. حاركز على السودان. زي ما ذكر المرضي، لابد من انه الموضوع ده يكون من ال top commitment، يعني من وزاره التعليم العالي، ثم ينزل الى الجامعات، ثم الى الكليات. وفي الكليات لابد من تكوين وحدات ال IT وال medical educations اذا ما في، واذا في تفعل وتدرب. دي اول حاجه. انا بتحدث يعني من جانب ال infrastructure اللي ذكرها البروف، لكن بحاول ما اكرر كلامه. نمره اثنين، زي ما ذكر هو، يكون في الشبكه، واتطرق لنقطه مهمه جدا نحن لازم ننتبه لها في السودان، اللي هو الحظر المفروض علينا. فالناس الحل تتجه لل open source، يعني زي بدل هنا مثلا بيشتروا ال Blackboard، هم هناك يشوفوا لنا زي ال Moodle وغيره وغيره، اشياء يعني مفتوحه. وبالمناسبه في شباب ما يستهان بهم في السودان، اذا عملوا لهم مثلا announcement والناس جمعتها وكده ممكن تستفيد منهم، بيطلعوا حاجه، وانا بعرف كميه من ديل، هاكرز وغيرهم وغيرهم. طيب، دي بالنسبه للنقطه الاولى. النقطه الثانيه، ال challenge الكبير اللي ذكره دكتور محمد الحسن، اللي هو ال assessment. انا داير اتطرق لنقطه اللي هي المراقبه. It is a big challenge في ال distance learning انك انت تراقب الطلاب او ما بتعرف ماذا يجري من الخلف. فده صراحه داير شغل شويه من ناحيه تربيه للطلاب و ethics. المهم تكون في tools تحاولوا تسمكوا فيها كناس medical educationist، نحن ناس pharmacologist ساي. برضو زي ما ذكر الدكتور محمد الحسن في تغيير المناهج كله، الان التوجه كله ماشي towards ال robotic، الروبوت بالذات، زائد ال simulation اللي ذكره بروف المرضي. فانا ما اطيل عليكم، لكن دي ملاحظات كده من الجزء اللي حضرته الاخير، ونتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله يكون عندنا تعاون كلنا فيما يخص ويصلح السودان والتعليم في السودان، واهلنا والله الغبش محتاجين اكثر. شكرا. شكرا جزيلا دكتور ايمن. انا فيما يخص المساله بتاعت الاستخدام بتاع ال open source دي، يعني في فعلا شباب، واحنا عندنا مجموعه خاصه بناس ال IT وال communication وكده في الباحثين السودانيين، لكن تظل برضو عندك مشاكل بتاعت infrastructure. انا متاكد هسه ممكن زول يعاني من قطع الكهرباء هسه حاليا as we speak، لو قاعد معنا في ال webinar ده من السودان، لانه ما في اتجاه، ما في public policy ولا في استراتيجي، لانه والله يا اخي نحن ال economy بتاعنا المفروض انه يكون knowledge based ولا في الواي فاي متوفر في كل حته. ففي معاناه من الجانب ده. يعني احنا عندنا في الباحثين السودانيين مثلا منزلين ال Moodle. ك open source، وطرحنا انه كل الاساتذة ممكن يجي ينزلوا فيه كورسات ولا كده، لكن تظل في مشاكل بتاعت culture. يعني احنا ال expectations بتاعتنا سواء كان students ولا اساتذة ولا حتى ال admin الموجودين في وزارة التعليم العالي والجامعات، ال expectations بتاعتهم دائما انه والله اخي التعليم ده يفترض انه يكون face to face وغير كده. مهما من ناحية تقنية في حلول كثيرة لل authentication ولل observation. يعني في ال keystroke بتاع ال keyboard ده بيتاكد من الزول اللي قاعد يحل في الاختبار ده ب passage واحدة بس، وممكن الناس يكون اللي استخدموا Coursera مثلا بيقدروا يعرفوا انك لو داير certification لازم تعمل authentication بال keyboard. بتكتب لك passage واحدة من ال keystroke بتاع ال keyboard، بيقدر يتاكدوا انه انور فعلا ده هو انور قاعد يحل في الامتحان ده. الحاجة الثانية، ودي حاجة شائعة عندنا جدا في المجال بتاع ال computer science، ال certification. انا ممكن اعمل شهادة بتاع Microsoft، Cisco، Oracle وانا قاعد في اي مكان في العالم. كيف هم بيتاكدوا انه انا فعلا يفتحوا لي الامتحان بتاعي؟ بتجيب انت webcam، وال webcam دي بتعمل 360، بتشوف في الاوضة انه ما في زول ثاني، وبيكون في زول بيعمل لك observation في حتة ثانية زي ال CCTV بالضبط. فالحلول من ناحية technical موجودة، ما فيها كلام، لكن حيكون عندنا مشاكل ثانية لها علاقة بال infrastructure زي ما تفضلتوا وال culture، انه والله ال culture تكون متقبله للجانب ده. طيب، في برضه سؤال ثاني من طيب، في سؤال من دكتور عماد نصير او تعليق انه for less take exams invigilator reliability could not او could be compromised، but this cannot be compromised for high stakes. انا agree with you دكتور عماد، لكن نحن we didn't say compromise، we say less prioritize. يعني في الآخر انت ال validity وال reliability هي concepts في ال research مربوطة بال instrument، في ال education مربوطة mainly بال result. يعني to what extent ال result هي valid and reliable. يعني عاوز اقول والله this student اللي انا I graduated or this student اللي انا خرجت او نقلته من سنة from year to year is definitely deserve this mark. So the concept itself need to be thought about by different way, different angle. لانه نحن in an abnormal situation. نحن ما ال situation الاساسي بتاعنا الموجودين فيه. But if we don't think out of the box, we end up by having exams online لكن يكون في a lot of cheating. That means the results are not valid, are not reliable. لكن if we can postpone the exam, if we can postpone giving the if we can postpone, if we have these measures or the measures that يعني انت دكتور عماد you are doing في الشارقة انه you may bring students in small groups. So if you have other measures, you can do it. At last, that you need to think about the concept in your own context rather than ال norm اللي عايشين فيه. Thank you. في سؤال ثاني دكتور؟ قبل ما نمشي عاوز اعلق على دكتور على الكلام اللي قاله بروفيسور سهل، يعني حقيقة شكرا له لمداخلته. انا افتكر انه can take كلام بروفيسور سهل في انه والله let us think بعقل جمعي as a collaborative thinking للسودانيين الموجودين outside and inside. افتكر this will be very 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 nice، and if he can lead this or انتو يا انور في المبادرة if you can lead this، so we can provide a project to the authority and يعني a complete project on what to be done and how to be done and how to be evaluated and what is the next step. I think this will be very nice. So يعني انا اضم صوتي لصوته، لصوت بروفيسور استاذنا بروفيسور سكر. If we can have something that can bring people together will be very nice. والله هو في يعني في مشروع بتاع telemedicine كان موجود، انا كنت consultant في Africa City of Technology، واتعمل فيه pilot في جامعه سنار، كان مع بروفيسور القدال. وفي يعني احنا بس المشكلة بتاعتنا الكبيره، يعني من تجربتنا نحن في المجموعة بتاع الباحثين السودانيين، انه ال initiatives بتكون في جزر متفرقه. يعني يكون مثلا الاطباء السودانيين في الخليج عاملين حاجة براهم، الاطباء السودانيين في امريكا. تفضل لو عندك تعقيب في الحتة دي دكتور حسن. لا، بس ده كان معك انه فعلا احنا we need العقل الجمعي، يعني we need. To bring people together. وانا افتكر يعني كده انا بقول لك انه الان مثلا لو بروفيسور سهل بحكم يعني خبرته، بحكم تواجده مع بروفيسور سكر وكده، if they can do something like this to be led from inside السودان ويدخل في الباحثين السودانيين والناس بتاعنا ال IT ونحن الموجودين، اعتقد بيكون more far better to bring things into reality في السودان than those sporadic activities، يعني الحتة دي عندنا فيها تكثر. انا افتكر برضه داير emphasize على الكلام اللي قاله بروف سهل في انه جزاك الله خير بروف على المداخلات، على انه الامور لو اخذناها بمستويات مختلفة بتكون كويس. يعني في حاجات بنحتاج ناخذها على مستوى وزارة التعليم، في حاجات بنحتاج ناخذها على مستوى الجامعات. وانا داير اعقب في still احنا عندنا حاجات كويسة جدا ممكن نعملها، واتعملت حاجات كويسة جدا. يعني احنا محمد and me، we are running مع زملائنا اخرين يعني من السودان برنامج online for the last 5 years. حسب ال feedback كانت كويسه، يعني في experience كويسة جدا من جامعه السودان المفتوحه، يعني وحتى الجامعات الثانية يعني بدون في برضه experience من جامعه الخرطوم، جامعه الازهري، السودان العالمية وهكذا. في قسم موجود شبكة السودان Sudanese University Information، established من 2000، وهم بيقدموا دعم لل Moodle، اللي هو انه الحاجة المتاحة الان وما ما خش في اشكالية الحظر وكده. فبرضه من الخيارات الناس ممكن، اضافه لل tools الاخرى اللي ممكن الناس تستفيد. فتفكير بالعقل الجمعي، ادارة الامور بمستوى من وزارة التعليم الى الجامعات، في النهاية ممكن نعمل حاجة كويسة ان شاء الله، باذن الله تعالى، للبلد ان شاء الله. اكيد. نحن هسه دي المبادرات اللي تمت قبل كده والمبادرات اللي ممكن تحصل زي ما حصلت، الكوفيد 19 خلى this the new normal. نحن ممكن نتبنى في مجموعة الباحثين السودانيين انه نعمل coordination بين كل ال efforts اللي قبل كده حصلت والجايه. وفعلا في asset مهم جدا اللي هو شبكة البحث العلمي، التعليم والبحث العلمي في السودان، اللي كان زمان شبكة الجامعات السودانيه. فدي ده asset مهم جدا جدا موجود، والناس ممكن تستخدمه وتبني عليه. يعني انت ممكن تعمل محاضرة واحدة يحضروها الناس في كل الجامعات الحكومية في السودان في نفس الوقت. فلو كانت حاجة مبثوثة عبر زوم من هنا، من الشارقه، من الدوحه، من السعوديه، وطوالي تنزل في الشبكه، انت بتكون ال cost بتاعتك يعني down to zero للمحاضره الواحده. لكن يا خالد انا مش طيب محمد، المايك بتاعك فاتح. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه، تفضل. كيف الاحوال؟ اهلا وسهلا. معلش يا جماعه، اللخبطة هنا. كيف احوالكم؟ و مشكورين جدا على ال webinar المفيد، و للاسف بس انا كنت بمشي وبجي، ف I might يعني ask some stupid questions، لكن يعني I hope you will tolerate me، يعني اذا الحاجة دي اتسالت يعني نفسك للحضور. أنا محمد عمر التاي، Associate Professor في Lund University Sweden and also visiting researcher Uppsala University Sweden. ف كان عندي يعني أحب أشكركم مرة ثانية، كان عندي شوية أسئلة، لكن I'll try to summarize them like on points. السؤال الأول إنه أعتقد you have touched upon it، like هل في estimation of the costs أو rough estimation of the costs and the time عشان يعني to achieve the model or the ideal model or the model that is in your brain، or like يعني هل في cost estimation للحاجة دي؟ لانه ال cost اعتقد بتكون عامل مهم زي ما اعتقد انتم تكلمتوا في to reach يعني زي ما بيقولوا the ideal situation بتاع انه يكون في really e-learning، يعني والوقت اللي حتاخده الحاجة دي. الحاجة الثانية اللي هي خطرت كان في بالي، واعتقد حتى كان في discussion هنا يعني. انه هل زي ما ذكر انه حيكون في صعوبة انه to deal with like 100 students زي ال real class يعني او classroom، هل حتكون on يعني future plans انه حيكون في reduce في ال admissions للكليات الطبية ولا لا؟ يعني لانه في الاخير we have to adopt، we have to adjust things. فهل واحدة من ال adjustments انه you have to reduce the number of people accepted so that you can deal with them electronically or like virtually or whatever you call it؟ يعني الحاجة الثالثة اللي هي انا اعتقد برضو انه في تركيز على انه medical education is mainly like the faculty of medicine where people are educated في ال lecture hall، بعدين مثلا they are sent to the hospitals. بس في اشياء more complicated، مثلا post graduate education، يعني PhDs وكده، انت you're dealing like with people who are supposed to do research، like they're supposed to go to the labs and so on. ف post graduate education is a bit more complicated and it is part of the curriculum of universities. يعني فهو ده السؤال. Preclinical education mainly، where you have to go to the lab on a daily basis in order to publish، in order to defend your master's or like PhD thesis. فالحكاية برضو هنا محتاجة إنه I think إنه to expand it both for the undergraduate level، بس برضو to include postgraduate levels، يعني هي part of the زي ما يقولوا teaching responsibilities of universities. يعني فمعلش لو طولت، لكن these were my points. اتمنى انه بس كانت تكون واضحة وما يعني ما اكون استرسلت في الكلام بشكل كبير. شكرا جزيلا دكتور محمد تاي. في اي تعقيب دكتور؟ شكرا جزيلا دكتور انا محمد. انا حابدا دكتور محمد regarding فيما يخص ال estimation. يمكن بتبقى المسالة بتاعت ال need assessment مهمة جدا جدا، و زي ما ذكر قبيل البروف، في حاجات نحن بنحتاج يعني تعمل need assessment، الناس تشتغل مع بعض. كل كليه عندها حوجتها. في كليات فيها نظام established بصورة كويسه، و as far as I know، انا again بقول انه yes، نحن ممكن نكون طموحين، لكن at the same time the door of learning should be open. لابد في نفس الوقت نحن نستمر التعليم. ف اي كليه بتحتاج تعمل need assessment individually، تحتاج كليات مع بعض تعمل need assessment عشان ناخذ قرار او الدولة تاخذ شنو الحاجات اللي ممكن توفر من ال higher authorities، من وزارة التعليم، من الشركات الاتصالات as part of their social accountability، من ال other stakeholders للجامعات. عشان كده ممكن تكون بداية ال need assessment. في توجهات الان مختلفة في قصه الاعداد. يمكن انه والتوجهات دي بنيت على السيناريوهات المختلفه، انه والله كوفيد ده حيستمر for how long، هل الناس حتستمر مثلا ال fall ال semester الجاي، ال fall semester distant ولا كل ال semester، ولا maybe تؤخر ال fall لغاية بداية السنه، ولا maybe اذا كان ال batch فيه 150 طالب يكون في مثلا عدد منهم بيجي يوم الاحد والثلاثاء والخميس، الباقيين بيجي يوم الاثنين والاربع والسبت وهكذا. ال setting بتاع القاعات هل بيحتاج انه يتعمل تغيير to keep ال distance؟ الان التجربة وضحت انه شنو من الحاجات ممكن تقدم remotely للطلبة ويتعلموها، وشنو من الحاجات الان زي ما ذكر الدكتور محمد يحتاج انه الطلبة يجوا. فكل السيناريوهات، كل المعطيات ممكن الناس يعني تستصحبها وت plan. دكتور محمد حسن. طيب، بالنسبة للاعداد، اعتقد انا قبل تكلمت قلت انه والله في immediate thinking وفي long term thinking. اذا تكلمنا عن ال immediate، يوم حنكون احنا والله متخوفين انه how can we approach عدد كبير من الطلاب، لكن لو جينا تكلمنا عن ال long term effect of COVID 19 pandemic، الان ظهر جليا انه والله في نقص كبير جدا في عدد الاطباء. ايوه صح. بقت تتكلم انه هل نحن بنحتاج to increase the number later on؟ نحن بنحتاج not only to increase the number، هل نحن بنحتاج to reduce the academic span of a college of medicine من 5 سنين او 6 لاقل من كده؟ فاذا عاوزين نفكر فيها immediately، دي بتبقى على حسب ال resources اللي عندنا زي ما قال محمد، لكن اذا عاوزين نفكر فيها for a long term، we need to think about the need of the health system based on the challenges that we are facing right now. اتفق مع الدكتور انه ال postgraduate is a specific، يعني special entity، and it need to be thought about differently، لانه ال labs والتواجد في ال lab by itself is a hazard. How can we deal it? It depends. يعني it needs to be discussed بطريقه، yes، within الاطار العام بتاع انه we have social distancing، but at the same time we keep the door of learning open. لكن افتكر ال postgraduate، especially ال postgraduate in the laboratory work، it needs special design. زي ما ذكرت بالنسبه للشخص اللي كان سال عن ال basic life support، we need to redesign the curriculum. يعني الان we have to think about each curricular differently، or each curriculum نعمل له differently في وجود الكوفيد 19 pandemic وما بعدها. زي ما قال بروفيسور سهل قبل انه ده بقى new norm، ف like this ده برضه بيقودني لاجابه لواحده من الاسئله اللي اتسالت في الشات، انه الاونلاين او ال distance learning is more reliable او more useful بالنسبه لل postgraduate. I don't think so. يعني الان التجربه اثبتت انه KG1 they can study online. So as far as we design it and we put in our mind a need of our learners، we can do it. I agree with you، Dr. Muhammad، انه we need to think differently for each entity. Undergraduate، ال postgraduate بشقين، ال clinical وال non clinical. ايوه. ايضا برضو غير الاعداد، يعني واضح جليا انه الان في حوجه لتخصصات كثيره، يمكن ما الناس ما متجهه عليها. يعني ممكن نقول ال shape of medical education will be changed totally يعني بعد ده. دكتور انور، في بعض ال ايوه، في يا دكتوره وئام. وئام، دكتوره وئام. وئام الشامي عندها سؤال. بروف سهلي برضه داير اعلق. نعم. يعني ايوه، دكتوره وئام. اذا وئام ما جاهزه، انا ممكن يعني اعلق التعليق بتاعي. يعني ابو سهل، يا وئام يا انت طبعا. السلام عليكم. Student of بروف سهل. تفضل، طبعا بروف سهل يا دكتور محمد. لا لا، تفضلي تفضلي يا وئام، تفضلي. أهلين يا بروف سهل، السلام عليكم. شكرا جزيلا لك، وشكرا جزيلا لمحمد حسن طه ومحمد حسن عبد الله، شكرا جزيلا. وكمان دايرة أشكر ال Sudanese Research Foundation. بس عندي سؤال، يعني وين ال other healthcare professionals من ال medical education في السودان؟ يعني I believe إنه they are part from the team، but are they contributing in the medical education؟ Are they appearing on the map؟ Do they have participation؟ يعني ده بس سؤالي أنا، هل هم فعلا included ولا هم isolated من ال medical education أو ال health profession education؟ والله شوفي، انا I think انه ال principles of change is the same for whether medical، whether health professions، whether even other higher educations. Principle is the same. بعد ده بتبقى انه how can you implement in each context. الشيء الجميل، although نحن we يعني we name this webinar as medical education، لكن اعتقد انه the right name should be health professions education. انه في السودان people are now talking about health professions education. You can يعني very seldomly تلقى شخص بيتكلم عن medical education بمعزل عن انه والله الاطباء وتدريس الاطباء بمعزل عن ال other health professions. So I think not there right now، لكن I think انه ال thinking. will be for all health professions في من الناحية بتاعت planning. When it comes to implementation, yes، حيكون في خصوصية لكل profession لوحدها. ايوه طبعا، هو اكيد حيكون في خصوصية لكل profession، لانه كل group عندهم مثلا task معينة، بس they have to be aware about the importance of medical or health profession education. يعني some of them، يعني it is not a matter of just a repetitive work. يعني مفروض يكون في شوية من الوعي، مفروض يكون في شوية من ال awareness بانه yes، it is important to engage in such activities. شكرا جزيلا. Thank you. والله شكرا جزيلا، أثرتي نقطة مهمة جدا جدا، لأنه أنتوا الآن بتتكلموا على ال e-learning وال medical education أو ال health education في الكوفيد 19 era أو post الكلام ده. ومثلا لو ما كان المصادفة إنه أنا بعرف دكتور محمد حسن وتناقشنا في انه نعمل webinar سوا وكده وبتاع، كان ال medical specialist حيكونوا بيتكلموا مع نفسهم بمعزل عنا احنا ناس ال IT، فبيجونا ب instructions يكون حتى ال requirements بتاعت ال software وال network وال infrastructure وال environment ما بتكون defined بصورة يعني كويسه، فبنضطر انه نجيب لنا حلول جاهزة يعني قد لا تتناسب مع البيئة بتاعتنا. فالموضوع انا كمان بدعي انه ما يكون مش medical education او health education، it's just an education post ال era بتاعت كوفيد 19، مش كده؟ يعني فعلا احنا ال table ده لازم يكون اول شيء rounded، وثاني حاجة يكون فيه كل الناس ال stakeholders عشان نقدر يعني ناخد الامور بصورة كويسة. فاعتقد انه في السلسلة بتاعت ال webinarات الجاية الدكتور محمد حسن ودكتور محمد حسن عندهم يعني نقاشات مهمة جدا جدا، وادعو الحضور والناس اللي بتابعنا في الفيسبوك في مجموعة الباحثين السودانيين، كل ال medical، في ناس رسلوا بالمناسبة كثيرين ما قدروا يخشوا ال session لاسباب technical وكده، ادعوكم لانكم تكونوا موجودين لانه ال conversation ده متصل سلسلة مع بعض يعني متواصله. بروفيسور سهل، قلت عندك كان مداخله. شكرا جزيلا. تفضل. التعليقات اللي وردت لها علاقة بالطرح اللي انا طرحته. اول حاجة اشكرك حسن على موضوع انك وافقت على موضوع التفكير والعمل الجمعي دي، وانا من هنا ادعوكم انتم وادعو ناس المبادرة نفسهم. يعني نحن الان لسه بنكون في المجموعه، ونحن اتفقنا انه التخطيط يجب ان يكون top down يا محمد حسن، لانه لو قلت الجامعات تعمل needs assessment، انت ما قدرت تعمل لها ال standards اللي هي حتعمل بها needs assessment. يعني what to deliver. انتوا تحدثتوا عن تغيير المناهج، يجب ان يكون في كلام عام وده يصير هو ال standards for needs assessment، انه يجب تغيير المناهج، تغيير الطريقه، the way of delivery. انت طرحت في محاضرتك الانواع بتاعه ال e-learning، وغالبا الناس تمشي في لل blended وليس، لانه ال supplementary او ال adjunct قليل ما بغطي المشكلة، فغالبا الناس تمشي لل blended، فلازم يضعوا المعايير. اذا ال group اللي قلنا تتكون دي في الاول بتعمل brainstorming، وفي النهاية لازم تبلور المبادرة بمحاور ومجالات واضحة جدا. ومعلش يا انور، يعني بل بالعكس، نحن في واحد معنا اسمه يحيى، اذا بتعرفه انت، في من الناس ال IT، وكان حضر معانا محاضرتنا، وطوالي نحن قلنا له يا اخي انتم ناس مهمين جدا، لازم تكونوا معانا في المبادرة دي، ولانه دوركم التقني ودوركم بتاع العلاقات ال networking بتاعتكم ممكن. انت قال هو ممكن بيعرف ناس الاتصالات وناس زين وناس MTN وديل وكده، فده عمل تكامل الناس كلهم يشتغلوا فيه مع بعض. فانا ان شاء بتواصل معاك انت يا انور، محمد حسن. طوالي طوالي حاضرين. ان شاء الله. انضموا للمجموعة حاضرين يا prof. اللي بتبرر، وشكرا جزيلا، شكرا. انا طبعا برضه في بالنا انه to envision ال future، يعني مش ال medical education ولا ال IT technologies اللي ممكن يستخدمها في ال e-learning، لا، انما what derivatives out of ال collaboration اللي بيحصل بيناتنا ممكن تجي مجالات جديدة تماما يعني. بالضبط كده. هو ليس هو بالمناسبة المبادرة ليست واحد، اول حاجة ليست medical education، اثنين ليست e-learning، لانه الاخوة كلهم يعني اعضاء قالوا اضاءات عن التغييرات المختلفة اللي بنحتاج لها، ما كلها e-learning. ال e-learning واحد بس من المكونات. محمد حسن تحدث عن ال curriculum، تحدثنا عن ال place نفسه، الجامعة، ال campus بتاع الجامعة نفسه حيكون شكله شنو يعني. الناس لازم تجيبوا يعني، حتجيبوا كيف ال spacing بتاع الناس وال spacing بتاع الوقت. اذا في محاور مختلفة، المبادرة لازم ان تغطي كل هذه المحاور وليس فقط ال e-learning. ال e-learning just component. هو برضه اتفق معك، واعتقد انه واحدة من المشاكل بتاعتنا from early انه احنا كنا بناخذ كله، بناخذ المشكلة، بنحل جزء، بناخذها باجزاء وبنخلي اجزاء. لكن at least اذا كان عندنا plan كاملة متكاملة from today up to 20 years لقدام او 30 years لقدام، ونكون نبنيها انها والله تتحقق سنة بسنة. السنة الاولى 1%، نحقق 5%، كده بنوصل. لكن الاشكال بتاعنا دائما نحن كان عندنا اشكالات حلول الجزئيه، ال palliative management. والحاجة الثانية اللي كانت قلت بروفيسور انه نحن ما كان، يعني الان بتلقى انه كل جامعه ال level of implementation، اذا اخذنا ال e-learning، ال level of implementation في السودان في كل جامعه مختلف. يعني وده قد يكون رد على سؤال دكتور الهادي مسكين، هو هل في جامعه بتعمل نظام اونلاين جزئي او كلي؟ يعني الان في جامعات وصلت في الاونلاين مستوى كويس جدا جدا، وفي جامعات الان ما فكرت فيه حتى. يعني ده، والاثنين هم كليات، اذا اخذنا برضه كليات الطب، الاثنين هم كليات طب، الاثنين هم جامعات سودانيه تحت مظلة التعليم العالي وتحت مظلة ال accreditation، لكن ال discrepancy بيناتهم كبير جدا جدا. yes، ال discrepancy ده لازم حيكون وحيظل موجود، لكن لما يكون كمان ال discrepancy كبير جدا دي المشكلة. في الاخر نحن we are going to produce or to graduate professionals، بغض النظر عن انهم هم اطباء او هم nurses او هم في ال other disciplines، حيخدموا الشعب السوداني وحيخدموا البشرية. يبقى نحن ممكن نقبل اختلافات بيناتهم، لكن ما يكون اختلاف كبير جدا جدا. فانا افتكر يا بروف لو فعلا قدرنا يعني نبلور المجموعة دي ونشتغل عليها ونشتغل فيها بحيث انه نقدم برنامج متكامل، بيكون more far better، لانه والله نحن كل واحد فينا يشتغل لوحده وانه ننافس بعضنا في لا شيء يعني. ايوه نعم. تمام. في اي سؤال ثاني ولا مداخله؟ في سؤال من الدكتور الهادي مسكين، انه هل في اي خطه لذلك رسمية؟ والله يا دكتور الهادي الصراحة انا I myself I don't know if there is a خطه or not. لو عندك اي جهود سابقه ولا كده دكتور محمد حسن برضه ممكن تقولها يعني. نعم، في جهود. نحن عملنا مبادرة مع العمداء كليه الطب في السودان في انه والله اي كليه عاوزه تتحول ل distant learning او عاوزه to adopt changes عشان to deal مع ال pandemic، نحن مستعدين نساعدها في ال capacity building وفي ال curriculum change وفي ال curriculum development و faculty development. فيها مجموعة من السودانيين المتخصصين في السعوديه، في الامارات، وفي امريكا. يتواصلوا معنا عدد مع العمداء، لكن هم في الاخر اصطدموا كلهم بحاجة واحدة، انه والله التكفيل الان جاء بقرار من الوزارة، ما لما الوزارة تدينا green light في انه تو ستارت وي كانوت ستارت. فدي برضه خلت انه الان الجامعات الحكومية الى حد كبير ما قادرة تتحرك، لكن في جامعات خاصة بدت. يعني نحن قبل يومين او 3 يوم مع محمد كنا في meeting مع جامعه خاصة، وهم بدوا to adopt modality learning، لكن للاسف هم خشوا في مسالة انه والله محل وقفنا حنبدا اونلاين، فهم الان عندهم شوية ربكه، لكن ان شاء الله كله شيء بيتحسن يعني باذن الله سبحانه وتعالى. دكتور انور، في محمد، دكتور محمد، وفي دكتور احمد كرار، دكتور محمد عمر، ودكتور احمد كرار، ودكتور محمد. انا شايف بس يدين مرفوعات. ايوه. اي تفضلوا، لو في اي زول عنده سؤال تفضلوا. دكتور محمد عمر. شكرا لكم. طبعا الحكاية دي يعني so enriching، الواحد قاعد مركز، فبتيجي احيانا في باله خواطر. هو غالبا رفعت يدي قبل ما تثار النقطة الاخيرة يعني، لكن اللي هي فكرة انه انتم عارفين انه في الاخير الحاجة في السودان hierarchical. يعني. You have, unfortunately, to reach the head in order to implement the ideas to the base. فعمداء الكليات مع كامل احترامنا لهم، unfortunately بسبب ال hierarchical system، يعني ما العميد الكلية ما زي ال rector مثلا في حتة ثانية او كذا. ف they don't have that authority or autonomy. Exactly. They don't have the authority, which comes from the fact that they don't have their own resources. يعني ال resources جايك من وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، ف you have to obey، يعني obey in a good way، يعني I don't mean يعني. فعشان كده يعني قصدي انه اي لجنة تتبلور وتتمخض يعني عن عملهم او عن مشترك نتائج، لابد انها تعرض على ال head، يعني زي ما بيقولوا، of the system in order to be able to adapt it. يعني انت زي ما قلت دكتور محمد في جامعه خاصة، يعني قد تكون الجامعة خاصة لان it manages its own resources somehow، عندها شوية independency، لكن يعني احنا we're talking about as you said horizontally و vertically، يعني all over Sudan. ف I think انه للاسف يعني المبادرات زي دي لابد انها تاخذ ال blessings زي ما بيقولوا من السلطة in order to be implemented. دي ما حاجة عيب او غلط. والله يا دكتور، انا معلش اسمح لي هنا اجي داخل. انا قبل دي بروفيسور سهل لما ذكر الحتة بتاعت ان حياة لازم تكون top down، احنا طبعا من مجالنا احنا بتاع ال computer science وال open source software وكده، ان احنا اللي بنكون مقتنعين بقصة ال top down، ال bottom up. يعني ال top down دي بنشوفها انها يعني هسه لو شايفين ال technologies الجديدة ظهرت زي ال blockchain وال digital currencies زي البيتكوينز وبتاع، ناجحة جدا جدا بعيدا عن ال centralization وال authorities. بنكره حاجة اسمها authority يعني بصورة عامة، رغم اننا educators والله we have to obey ال rules وال regulations بتاعت الجامعة ولا الوزارة. لا للاسف، لكن بس المشكلة ال system السوداني كده، مش انه ده الصح. ال system السوداني ما نحن جزء منه، نحن ممكن نغيره from within. يعني لو جينا نتكلم على curriculum development مثلا، لو اشتغلنا مع individual university اعتقد انه ممكن يكون احسن مما تحاول. وفي مثل عندنا بنستخدمه احنا في ال IT دايما، يقول لك it's easier to ask for forgiveness than to ask for permission. ما انت لو عملت حاجة كويسة everyone is a hero، they want to take credit. لو عملت حاجة سيئه انت في النهاية بيلصقوها في راسك. ترجع لك انت. بفتكر انه والله ممكن الناس في المبادرات اللي هم داير يطرحوها، بما فيها المبادرة بتاعت بروفيسور سهل، الناس ممكن تحاول تشتغل مع individual university وتعمل معاه pilot، ما يكون حاجة centralized. والجامعات الامريكية مثلا افضل مثال، انه والله في جامعه كاليفورنيا بتكون افضل من جامعه هاورد في حاجة محددة، لانهم عندهم ال autonomy وعندهم بالضبط. فاحنا نحاول نعمل support ان شاء الله، بس ب quick win، small success كده ممكن نبني عليه لقدام. لا هو definitely، لكن زي ما قلت لك يعني going through the authorities does not mean ان the project يعني invalid او كده. It's just like to be able to implement it on زي ما بيقولوا as many universities as possible يعني. نعم، ده احنا نتكلم عنه المرة الجاية دكتور محمد. ايوه، يعني نكون شاكرين يعني. لانه يعني change management المرة الجاية انه how can we deal with those difficulties. ايوه، يعني unfortunately system كده بس للاسف يعني. تسمحوا لي مداخله صغيرة. محمد عمر رافع يده من قبل، دكتور احمد عمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام دكتور محمد. اول حاجة انا والله سعيد جدا انه رغم انه دخلت متاخر، لكن في قضايا مهمة طرحت. فبعض الاسئلة احيانا الانسان بيتساءل مثلا، معلش اول حاجة اعرف نفسي، انا محمد دكتور محمد عمر مصطفى، assistant professor of anatomy. وين يا دكتور انت؟ في حتة في الجامعة؟ انا في المملكة العربية هنا في تبوك. Okay، تفضل. هل نحن في السودان عندنا الظروف خلت انه الطلاب او الجامعات تقيف لفترة طويلة، واحيانا تقيف اكثر اللي هو على حسب الكوفيد 19 ده؟ نحن نقول رب ضارة نفع. الان ما كنا بنلقى مثلا زي الحاجات الجميلة اللي بنسمعها من اساتذتنا ومن الخبراء داخل السودان وخارج السودان، اللي هو عن طريق ال online conference. طيب، هل في امكانية انه نحن في الجامعات السودانية نعمل برنامج بحيث انه الطلاب يستمروا في الدراسة او الجامعة تستمر في الدراسة حتى اونلاين، حتى لو مثلا ما قدرنا نعمل تقييم بالنسبة للطلاب الا في نهاية العام، يعني مثلا التقييم يكون بعد سنة، بحيث انه نقيم الطالب على الحاجة اللي هو درسها اونلاين بعد سنة. يعني حتى يعني لو واجهتنا بعض الصعوبات في تقييم الطلاب خلال مثلا كل semester او كل course، مثلا بعض الكليات تشتغل بنظام ال block، هل في امكانية انه يستمر الدراسة اونلاين بحيث انه نستفيد من كل الخبرات داخل وخارج السودان؟ يعني في بعض مثلا تكون واحدة مثلا university بالنسبة لكل الجامعات السودانية، بحيث انه يكون منهج موحد في نهاية الامر، انه متروك للجامعة المعينة انه تقيم طلابه بعد سنة، بحيث انه نحفظ للطالب اللي هو الفترة الزمنية، بحيث انه ما تطول عليه المسافة ولا نضيع له. هل في امكانية لذلك ولا لا؟ شكرا جزيلا، بارك الله فيك. طيب، هو اول حاجة طبعا المنهج الموحد ده تناقش كثير جدا و all over the world، وفي ناس معاه وفي ناس against، وكلهم عنده يعني مبرراته. وانا بقول لهم دائما في ال education 1 + 1 ممكن تساوي 1 2 وممكن تساوي 3 ممكن تساوي 4، as far as you are correct you can defend it، لانه it's a psychology. فهو نقاش طويل، لكن الناس مايلة لانه ما يكون في منهج موحد، يكون في core curriculum، وبعد ذاك الناس تضيف عليه، بحيث انه كل كليه يكون عندها ال flavor وال autonomy بتاعتها. طيب، السؤال الثاني انه هل ممكن to assess them later؟ Yes، ممكن جدا. اذا الناس زي ما قلت لك يتكلم عن انه والله نحن we are not changing only the teaching methods. If we think about changing in the curriculum or reshaping the curriculum. لانه لو جينا لل assessment itself، why do we assess students؟ نحن عاوزين to assess them to make sure انهم هم حيكونوا خريجين كويسين. لا، طيب، اذا اخذناها like this، يبقى the assessment should be done after they finish all the curriculum and they come to the real life situation. لكن لانه في اشكال بتاع cost to feasibility at that time، then we are trying to resemble the real life situation as much as we can during the college years or during the curriculum. So من ناحية مبدئية ومن ناحية concept، yes. من ناحية تطبيق، it needs more discussion to see how، لانه برضه انت ما عايز تقول للطلاب انه انت والله you are going to go from year 1 لحد year 5 حتى امتحنك في الاخر، لانه في جزء منهم still برضه assessment drives learning. ف you may need to inject some sort of formative assessment in between or continuous assessment in between with low marks to make it finalized في الاخر. Yes, in principle yes، لكن in details الشيطان في التفاصيل. لما بيجي عندك النقاش ثاني في في دكتور محمد. احمد كرار. دكتور محمد، دكتور سعد. اي دكتور محمد، انا فتحت المايك لاي زول رافع يده، فممكن طوالي تفضل دكتور محمد. طيب، السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا دكتور محمد المبارك، assistant professor of hematology، Dean Faculty of Medical Laboratory Science، ام درمان اهلي University. في الحقيقة ال e-learning هو واحد من ال challenges الكبيرة جدا جدا، لكن تخيل لي عندها limitation بالذات عندنا هنا في السودان يعني. فانا ال points بتاعتي الاولى اللي اقدر اتكلم عنها انه هل في steps تم اجراء بخصوص ال telecommunication companies؟ هل انها هي حتقدر توفر؟ لانه احنا عارفين انه يمكن تكون الشبكة في السودان يعني ما بالجودة في كل المناطق بتاعت السودان عشان نقدر والله to implement ال e-learning. ثاني حاجة، هل المفروض يكون في دور لوزارة التعليم العالي باعتبار انه هي تحاول تكون جزء من البرنامج ده؟ الحاجة الثالثة، هل ال e-learning كافي لانه والله يا اخي ممكن يطبق على كل ال subject، ولا في subject عندها خصوصية ممكن يطبق فيها جزئي؟ بالذات ال side بتاع ال practical. وشكرا جزيلا. تمام. بالنسبة للنقطة المتعلقة بال communication، يمكن في تقديري زي ما ذكرت اجل تواصل على مستوى وزارة التعليم، و برضو في خيارات ل learning management system such as ال Moodle، وفي كليات بدات ب other learning management system easy، ما بتحتاج لسعه عالية من ال server، يعني يمكن يعني not more than 200 ميجا بايت ويشتغل كويس جدا جدا، وما بتحتاج لانترنت بسعات عريضة بسرعة عالية. عشان للتنفيذ، عشان كده انا كنت بتكلم عن انه يعني to what extent احنا بنحتاج نعمل كل ال learning sessions as live streaming. هل نحن بنحتاج نعمل كلها live streaming ولا ما كلها بنحتاج نعملها live streaming؟ الان ال practice show that انه ممكن ال live streaming وال synchron وال asynchronous sessions الاثنين مع بعضهم ممكن يأدوا نفس الغرض، لكن واضعين في الاحتمال انه يكون في timely feedback to monitor ال learning progress بتاع ال learners. ودي برضه بتدخل في اطار التغيير، في اطار شكل المنهج اللي حتتبعه الكلية. بالنسبة لوزارة التربية والتعليم، yes لابد انه يكون في دور وفي في المسالة دي. بالنسبة لكل ال subject عندها خصوصيتها. اصار انه نحن بنتكلم عن ال knowledge وال cognitive skills، yes it be through ال e-learning. Psychomotor skills need some sort of hands-on training, but still ال technology now على حسب كل كليه على حسب امكانياتها can support، لكن بيظل برضه في حوجه لل bedside training او ال hands-on training. بيجي هنا بعد ده التفكير على ال setting، كيف انه نحن to bring الناس without انه يحصل لهم infection بكوفيد. هي محتاجه لمعالجات بمستويات مختلفة، يعني معالجات at curricular level، معالجات at learning resource including ال physical resource، معالجات at implementation assessment level. دكتور سعد. السلام عليكم. في الاول يعني بشكر اللجنة المنظمة وكالعادة دكتور محمد حسن ومحمد حسن، يعني مبدعين ودائما قفاز المبادرة في يدينهم، وربنا يسهل عليهم ان شاء الله وينور عليهم. الاسبوع اللي فات prof عبد المنعم سهل كان عنده talk قريب لل point دي، وعندي comment بسيط احب اقولها. اول حاجة في قصة المبادرات، يعني في كمية من المبادرات، كمية من الاقتراحات كانت جميلة. فانا بفضل انه لو في طريقه انه الناس تتقسم لمحاور معينة الناس تشتغل فيها، يعني لجنة على ال frame وبعد ذاك تبدا تقسم، ونعتمد على ال presentation بيقدمها دكتور محمد على حسب انها تكون زي ال orientation في لكل واحدة من المحاور في المبادرة. يعني ال presentation على ال assessment، طريقه ال assessment وال online assessment، الناس الجزء بتاع ال assessment على المبادرة يكونوا متابعين فيه، ويكون مقدمه له والناس يشتغل فيه. دي النقطة الاولى. صحيح احنا يعني مع الكوفيد 19 احنا نتكلم عن المناهج والتغيير في المناهج، لكن في نفس الوقت في السودان احنا لازم يعني نخلي بالنا انه في اكثر من نوع من المناهج في كليات الطب في السودان. في ناس شغالة ال integrated، وحتى ال integrated على مستويات مختلفة، وفي ناس شغالة على ال basic يعني او ال classical curriculum في ال medical teaching. فلازم نستصحب معانا الاوضاع بتاعت الناس دي، كيف هنقدر نراعي لكل طريقه بتاعت منهج او كل college of medicine. بالنسبة لل integrated، هل احنا ممكن نضيف، يعني سؤال دكتور محمد حسن ودكتور محمد، هل احنا ممكن نعتمد في المناهج بتاعنا اذا كان بنقترح نعتمد على student center على سبيل ان نقلل ال contact ونقلل ال need؟ بين ال tutor وال student من خلال ال student centers. فدي واحدة. النقطة قبل الاخيرة، يعني ال Y generation يعني حقبة زمنية معينة بتشمل لنا مجموعة من الناس، يعني احنا ممكن نكون متفقين عليها في بعض الاحيان بحكم العمر، لكن المانع ان يكون في دعوات خاصة للجهات المسؤولة اللي هو وزارة التعليم، السيدة الوزيرة، عمداء الكليات، مدراء الجامعات، يحضروا ال session دي عشان يعني تبقى لنا زي قصة احنا بنمهد الطريق انه لما يكون في frame يعني جاهز الناس تتكلم، الناس تقدر تتقبل الكلام اللي هيتقال، عشان ما يكون اول مرة ودائما ال resistance. يعني انا ما اقول الانسان عدو للحاجة اللي بيجهلها، لكن عشان الناس تكون كلها oriented. يعني احنا بنكون يعني كمبادره بنتكلم عنها احنا في منطقة مختلفة، منطقة ما قصدي من العالم لكن نقطة مختلفة من العلم، وباقي الناس ما معانا. والدليل على كده انه في كليات اصلا قفلت وخلاص، يعني ما اشتغلت بموضوع التعليم، وفي ناس اهتمت، ففي فروقات. ليه المانع تقدم ان شاء الله في دعوات خاصة الناس تيجي تحضر معانا وتيجي تواصل. بالنسبة للكورسات، يعني النقطة قبل الاخيرة كانت انه في بعض الكورسات عندها خاصيتها وال character بتاعتها الخاص. في كورسات اصلا definite في بعض المناهج مباشرة ممكن تبقى اونلاين، حتى هي ما محتاجه لل face to face contact مباشرة، ما محتاجه لاي شيء، ممكن تبقى اونلاين. عشان كده فكرة ال blended، انا يعني بقول ان ال blended في السودان شوية ممكن يمشي اسرع من انه يكون full online. وشكرا لكم، وشكرا لكم على اتاحة الفرصة. Okay، شكرا جزيلا يا اسعد. انا اتفق معاك انه والله هم ال higher authorities should be here، and I think ناس انور they did a good job في انه هم يوصلوا الدعوة لعدد كبير جدا من those who are in the positions، لكن لظروفهم او قد ما يكون حضروا. لكن برضه نحن we think انه التغيير برضه ممكن يجي زي ما قال انور قبل bottom up، يعني برضه if we educate a lot of people من القاعدة بتاعت ال faculty members، اعتقد برضه ممكن ال pressure يجي من هنا. بالنسبة للمناهج، yes، في different مناهج، في different types of curricula، لكن ال principle is the same يا انور، يا اسعد. يعني في الاخر كل المناهج دي بمختلف تكويناتها الهدف بتاعي انها تخرج دكتور who is a safe doctor who can practice in the community. طيب، لكن كل واحد بياخد طريقه مختلفة، و no one can say انه والله ال conventional احسن من ال PBL ولا ال PBL احسن من ال conventional، لكن كل يتميز في اماكن معينة. The same it comes when we come to change، we will and we have to preserve those differences، والا نحن حنرجع للتوحيد بتاع المناهج اللي هو الناس كثيرة تكلمت عنه بانه فيه اشكال. ف how can we make the distant learning في conventional؟ ال principle will be the same، details will be different. And distant learning في ال PBL curriculum or integrated curriculum، بغض النظر عنه is taking PBL or not. بالنسبة لل clinical skills، yes، definitely، زي ما قال بروفيسور سهل قبيل، simulation is going to take a role يعني، and we have to consider this. بيجي مسالة الكورسات اللي هي ممكن تكون online، yes، انا اتفق معاك انه نحن عندنا عدد كبير من الكورسات الان ممكن نبدا بها، وده الكلام انا قلته في الاول انه we don't need to start from where we have stopped. يعني ممكن نبدا بطريقة مختلفه، بكورس مختلف، ب rearrangement of المناهج بطريقة مختلفه. لكن في الاخر الطلاب الان when they come back بعد 18 شهر من الاجازه، it is very difficult انك انت توصلهم لل peak بتاعت ال absorption بتاع ال knowledge، لانه حيكون الى حد كبير جدا هم دخلوا في بيات شتوي وصيفي من الصعب تمرقوا منه. لكن if we keep this learning بالطريقة دي، that's fine. الحاجة الثانيه، نحن الان في ال health system محتاجين تماما ان الكليات تدعمه، زي ما في UK الان عملوا early graduation of the senior students. ال students في سنة خامسة خرجوهم. كيف؟ ما قاموا قال لهم والله انتم تخرجتوا، يعني قاموا ودوهم الكلية المستشفيات، اشتغلوا هناك ب criteria معينه، under supervision معين، under cases معينه، منها هم they are gaining experience، at the same time. بيكونوا قضوا السنة بتاعتهم. This how كليات الطب can support the health system. يبقى هنا برضه نحن محتاجين to support ال health system بتاعنا. We may introduce new courses. بقى يعني ظاهر انه والله في اشكال في ال understanding of public health. في اشكال of implementation of epidemiology. في اشكال of health education. We may put these courses في المناهج الان as remedial، بحيث انه الناس تكون keeping their learning door open and at the same time they are supporting the health system. فهي just it needs the will. If there is a will we can do it. لكن زي ما قلت انت، اذا ما في will والناس اعتبروها اجازه، دي هنا بتقبل مشكلة. دكتور ايمن احمد. I don't think انه في حد رافع يده، لكن في الشات دكتور انور. دكتور احمد كرار بيكاتب في الشات انه we have to concentrate on faculty development. انا I agree with you 100%. ودائما انا بقول لهم المقولة بتاعت بروفيسور هاردن انه it's not about curriculum، it's about faculty development. اذا كان ال faculty well trained على different aspects of curriculum development, implementation and evaluation, then the innovation will come لا محالة. Thank you very much يا أحمد. افتكر دكتور محمد. أنور، the floor is yours. أنور may have connectivity problem. We 2 hours. خير إن شاء الله. شكرا جزيلا لكم، و we hope انه نحن يعني قدرنا نرمي حجر في بركة التعليم. انور is here، انا كنت حاصل. شكرا جزيلا لك يا دكتور. في يعني صراحة interest كبير جدا، احنا من الخبرة بتاعتنا في اللايفات والويبينارات في interest كبير جدا جدا، وشكلهم الناس لانه كنتوا جيتوا ال front liners بعد الكوفيد 19 ده، الجيش الابيض. الناس دايرة اتاكد انكم انتوا واخدين احسن training واحسن education عشان ما نروح فيها نحن يعني. الله يديكم الصحة والعافية. ونحن طبعا حنواصل طوالي، حنعلن في مجموعة الباحثين السودانيين عن السلسلة بتاعت الويبينارات اللي حتتم، اللي هم 5، ده اول واحد منهم. لو في اي اسئلة استفسارات رسلوها لنا، نحن ان شاء الله بنشيل ونوصلها للدكاتره، وكلنا مجتمع collaboratively كده بنتعلم من بعض ونمشي لقدام ان شاء الله. شكرا جزيلا لكم على الحضور. يا انور لو سمحت هكتب لك رقمي هنا عشان نتواصل مع بعض. ابشر، عشان المجموعة اللي قلتها لك. حاضر، انا طوالي برسل لك في واتساب ان شاء الله. خلاص، شكرا. شكرا جزيلا لكم جميعا، وان شاء الله يعني يتواصل النقاش، يعني نصل به وان شاء الله منتهى. يديكم الصحة والعافية، شكرا جزيلا. ان شاء الله. شكرا جزيلا انور، وشكرا جزيلا على الحضور، وان شاء الله نلتقي في ال webinar الجاي باذن الله سبحانه وتعالى. ان شاء الله. شكرا جزيلا. السلام عليكم. شكرا جزيلا.